Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kena keu hezie 15 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Nagaland Peren District 16ing Assembly Constituency ge independent gu ticket tei lu ze candidate chang ze election tha rabe peu Doctor Tumda Neume ne Tening town ge wangchang gaibe luage sa ze, henai kum Nagaland ge election bambe ge zai 16ing Assembly Constituency ge bamme ziemmename ramme ne pechu teichu gai zai NLA ge ze represent tew ra hangge pe hangge ngau lei dizai na pa ne hera ze kanumbe benai ziemmename ai 16ing Assembly Constituency ge bam ze kanumbe gene pehut peria zai daudui tâne pezatme gu ngua gu lei ze hat kai de lei. Zaine Doctor Tumda Neume ne Tening town ge aipau sam yibe salia ra hangge kû gaime Peren District Christian Forumme ze du pesuiyibe sam pei gai de lei. Zaine mâ kat tingtie ge ai Peren District ge anui Zeme kuâ kuame ne du election ge candidate chang ze ntate dim de du misongga ze la lau zai elect tew gaime ne du misongga ze la lau zai anui kuâ kuâ makme heze kecham chamme ne du ai election bam ge candidate chang ze elect tew gai dime ne du misongga ze la lau lei. Leuse du chuna ria anui gu Zeme area Peren District ge dichu nto chu makbe ta ramme ze misongga ze ngaupat chi runne mak ze Nagaland ge dichu mak langbe district chang ze bambe Peren District du ngaupat de lei. Chipau ziegene henai kum election bambe ga anui mâ ning mi ning lu ze Zeme leine zai Zeliangrongme leine tingkum mengeu tat hang rabe ge candidate yilangbe kelang ra hangge rangchang gai zai chi runne mak ze chuna anui Zeme kuâ kuâ singbe peu Doctor Tumda Neume ne independent gu ticket tei lu ze candidate chang ze henai kum Nagaland election ge ze nta gu da zai pa ze peram pezatme hangge ning kahereube peu zai peram pezatme gu ngua ra hanggene du pelung sing ze lamui de lei. Chipau ziegene Nagaland Peren District 16ing Assembly Constituency ge anui Zeliangrongme lungme leine ze Doctor Tumda Neume hangge vote kai ze pechu teichu gai ra hangge aigene haimena ze chitau gai de lei. Zai Replacing Franceme gu latest figure chai sui ze kedeirei ge country bambe leine ruage ai India countries ne sak ze kamneube kero hezau Scotch whisky kacheube ze lui ngkie lang lei ze sa lei. Zaine Scotch Whisky Association, SWAme ne ma nsa pau gaibe chai sui ze whisky market ge Indiame ne sak ze kamneube kero Scotch whisky kacheube hezau ze tingkum tat tibe kum 2022 kum ge India countryme penui dagene hezau bottle lui tat chang dibe whisky Scotch kacheube ze million 219 lu tat chang de lei. Tat tibe tingkum kum 2021 kum gene compare tew ze tei heda gai dege, tat tibe tingkum kum 2022 kum ga 60% za nto di de lei ze kacheu lei. Indiame ai whisky hezau sak ze kamneube kero luibe ze. Zaine New Zealand country ge tingrui ze tingkai guikanchibe natri wangbe ziegene National State of Emergency ze declare tew gai de lei ze kacheu lei. Zai New Zealand country ge chuna ziemmename ai cyclone tingkai kanchibe, tingkai guikanchibe natri wangbe gene lung hereu ze bamme zai deitau dime 5.1 million ria lamui lei ze acheu. Zai chi runne mak ze ziemmename chuna ria ai tingkai guikanchibe cyclone natri wangbe ziegene kebabe electric current ga ze bamme ziemmename 250,000 riame lamui lei ze sa lei. Zaine New Zealand country ge tingrui nchibe benai tingkai guikanchibe natri cyclone wangbe ziegene gari mpuiki gu kaha zai nggeuki gu kaha ramme du hedui ne chuna teitat kam di ze lamui lei ze acheu. Zai chi runne mak ze ziemmename bambe heki ramme du chuna hedui benai tingkai ne tew nsia kam di ze lamui. Chipau ziegene ziemmename gekieme ne chuna lung hereu sang ze lamui lei ze sa lei. Zai chuna New Zealand country ge neilimbe tebeitew rube flight ramme du tew nsau kam di ze lamui, zai kebabe current kantaube ramme du tew ngga kam di lamui, zai chi runne mak ze chuna leisiki school ramme du tew nsau kam di ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene New Zealand country ge ai cyclone tingkai guikanchibe natri wangbe ziegene state emergency ze declare tew gai ze la de lei. Zaine Indonesia country gu Indonesian Agency for Meteorological, Climatological zai Geophysics me ne sa ze Indonesia country ge nzenai kena keu zie 14 tingkum 2023 dam mai ge getei ka'nchibe Indonesian Central Sulawesi Province kacheube bam ge 5.3 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai chige getei ka'nchibe 5.3 magnitude wangbe gene ziemmename kahezambe zai ziemmename bambe heki garimpui ki ramme mâ du tewka'nsiabe kuâ chuna ria seu mak ze la rei lei ze sa lei. Zaine Turkey country ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene heki building kedi kedibe bakeu ze ziemmename je dapchimnime je, ziemmename je nripatme bau rescue teamme ne chuna Turkey country ge ze ziemmename pelane tew ze mina 8000 meriame je ai building kaukeu ze damnambe gene chakpat kai ze la de lei ze kacheu lei. Zai chuna Turkey country benai Syria country ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene ziemmename pelane chai chang dibe mina 37,000 riame chai chang de lei ze sa lei. Zai chipau ruage Turkey country gene Syria sona getei ka'nchibe wangbe gene ziemmename chai kangkie lei ze sa lei. Zai kedeirei ge mâ chi kakemeume ne sa ze hemai lu ge Turkey country benai Syria country ge getei ka'nchibe wangbe gene ziemmename gekieme misonggame ne lung hereu zai ziemmena gekieme ne penui keringting ze kam gai di de lei. Zai pakenabe ge India country ge aigum ze getei ka'nchibe Syria benai Turkey country ge gum wangbe gumbe ze India ge wang dai gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene India ge lungme leine anui haimena mâ nting ze bam ra de lei. Zaine North East State Assam ge bam leine hangge ning hereu ra hangge sam ze rangchang gai dai ze Central Board of Direct Taxes, CBDT me ne ai North East State Assam ge chaugumme permanent account number, PAN card bam leine kezingkeu hezie 31 tingkum 2023 suage nangnui gu PAN card ze Aadhaar card benai link tew kam lau ze kacheu de lei. Wang dai rabe keramkeu hezie 1 tingkum 2023 gene seu ze chaugumme PAN card ai Aadhaar card benai link tew makme leine gu PAN card za teita tew dau lak du de lei ze sa lei. Zaine North East State Mizoram ge nzenai kena keu hezie 14 tingkum 2023 dam mai kedeirei gu Valentine's Day mpuimi zai mpeumi gu tingmik mai ge Mizoram State ge mpuimi mpeumi chaugumme penui kangpui zai penui kangpeu game ne henaikum tingkum kum 2023 tat hangbe ge kanrame zai ziemmename tewdau lakme hezai kannangme hangge nga ra hangge penui keringbe nripat ra hangge hezai ntane peipat kai de lei ze sa lei. Zaine aipau Mizoram State ge hezai ntane peipat kaibe tâtew ra donation tew ra hangge lat kai zai organize tew gaibe bau ze Association Voluntary Blood Donor benai MSACS me bau ne organize tew gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge mina hangchum tew ze kapneube kro drugs zuabe ruage besuitew ze bambe peu benai mina hangna tew ze kapneube kro zuabe gene nime bau ze tingkum kum 15 bang ra hangge heturambe ki court gene kam gai de lei ze sa lei. Zaine court heturambe ki gene Narcotic Drugs zai Psychotropic Substance Act, ND zai PS gu pesie hingdie lui ze drugs tew ze kapneube kro Manipur ge zuabe ruage besuitewbe peu be zi Koirakpam Romeo kacheube peu pe tingkum 54 kau ze tingkum kum 15 bang ra hangge court heturam ki gene kam gai zai kecharangkang lak ge nzua ra hangge kam gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kena keu hezie 15 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.